Ni yw Clwb Ffermwyr Ifanc Llangybi ger Pwllheli. Yn y misoedd dwytha, da ni wedi bod yn brysur iawn yn ogystal â gweithgareddau arferol y clwb yn palu, chwnu a dyfrio yn creu gardd i'r ysgol leol. Heno yw'r noson ola i ni gwblhau'r ardd cyn i chyflwyno i blant ysgol Llangybi. Haf dwi a fi wedi cadeirydd Clwb Ffermwyr Ifanc Llangybi eleni. Mae gennym ni 40 o aelodau yn y clwb a chwarae teg mae pawb yn gweithio'n galad iawn yn creu yr ardd i'r ysgol leol. A dyma ni ar Ianwen i ddangos chydig bach o'r ardd i chi. Cyn i ddechrau'r gwaith, rydyn edrych ddigon diflas yma, dim ond darn o gau. Ond fel ydych chi'n gweld, bellach mae wedi cael ei drawsnewid. Yn ogystal â'r gwaith garddio, rydyn ni wedi creu ambell i beth yn yr ardd yma, gan gynnwys yr haul. Ac fel ydych chi'n gwybod, mae bob gardd angen haul i dyfu, felly bydd yr haul yma wastad yn twynnu. Un o fy hoff ddarnau yn yr ardd ydy'r beipen. Mae'r beipen wedi cael ei dylunio ar gyfer tyfu mefus. Mae'r hen deiar tractor a'r beipen wedi cael ei ailgylchu. Mae yna dyllau amrywiol o'i gwmpas ar gyfer rhoid yr planhigion. Mae'r beipen wedi cael ei dylunio fel nad ydy malwod a anifeiliaid eraill ddim yn gallu dringo fyny i fita'r mefus. Felly, geith y mefus lonydd i dyfu. Fel ydych chi'n gwybod, heno da ni wedi gorffen yr ar a heno hefyd ydym ni'n cyflwyno yr ar i'r ysgol. Yn arferol, yn yr ysgol, da ni'n cyfarfod bob nos Iau ac felly mae cael y cyfle i roi rhywbeth yn ôl iddyn nhw yn rhywbeth pwysig iawn i ni fel aelodau. Sbiwch pawb, mae'r plac yn dyfynu sy'n golygu o'r diwedd bod ni wedi gorffen. Dwi'n yn aelodau newydd y clwb a mae'r ardd yn ffordd gres ddod i'n abod pawb. Rwy'n llafur sgwrs rhwng i'r athrawon ydy'r ardd a mae'n bleser cael ei gweld i wedi gorffan o'r diwedd. Dwi wedi dysgu dipyn o sgiliau wrth helpu efo'r ardd, gan gynnwys drilio. Dwi'n un o'r bobl sy'n bod yn peintio'r teiars, mae'n edrych yn gret. Fel ydych chi'n gweld, yn pobl wedi dechrau cyrraedd. Mae'r plant yn gwmpas i a'r athrawon a'r rhieni tu ôl fi. Felly mae'n bryd i ni fynd i chwilio am Mrs Owen, y brif athrawes, sef yn hyn brif athrawes i. Mrs Owen! Mrs Owen! Mrs Owen! Da ni'n hynod o lwcus bod y ffermwyr ifanc wedi gafal yni efo'r syniad o'r ardd i blant ysgol Llangybi. Mae yna ffarmio da mynd ymlaen yn Llangybi, mae yna glwb ffermwyr ifanc arbennig o dda yna. A heddiw, da ni'n gweld bod nhw wedi plannu mwy na jyst hada planhigion. Mae nhw wedi plannu syniadau ar gyfer y dyfodol, dychymyg i'r plant a cynaladwyedd ar gyfer yr ha. A dwi'n gobeithio gowch chi oriau o gysur yn i'r ha yma? Be da chi ddeud wrthyn nhw? Croeso i chi gyd yma, da ni gyd yma efo'r ardd heno yma, yr ardd hardd fel ydych chi gyd wedi ei henwi hi de, a del iawn ydy hi hefyd efo'r blodau yma yn hi. Felly, da i ddim i ddeud dim mwy, da just pob lwc i chi efo'r ardd, gobeithio gwch chi hwyl yn plannu a chwnu, ac os oes gynnwch chi ryw chydig o fefus i sbario, dwch â nhw ata ni. Felly, pleser ydi gallu cyflwyno'r ardd i chi. Off chi mewn. Mae o'n rhywbeth neis i'r plant, dydy. Maen nhw wrth i bodda chwarae fo'r baw yma, dyn bydd o'n rhywbeth iddyn nhw fyd. A mae ni bod mor lwcus efo ffermwyr ifanc yr ardal yma. Da iawn iddyn nhw'n oedd pob mwynhau. Mae gen i 4 o blant yn yr ysgol a dwi'n gweld yr ardd yn ffordd dda i nhw ddysgu am garddio beth allu a cynnyrchu bwyd o beth allu. Mae werth i weld chwarae teg a mae eisiau diolch i ffermwyr ifanc Llangybi am wneud o. Betys fforna de, a wedyn y radish ar y diwedd fforna. Iawn? So moron di hein de, a wedyn, eisiau chi wneud toast fan de? Dwi'n meddwl bod yr ardd yn gret. Ti'n hoffi'r ardd ar Aled? Wyt, be ti'n hoffi am yr ardd? Moron. Y moron, dyna di beth gorau di? Ie. Y ti wedi fita'r moron ar ôl ddyn nhw dyfu? Ynddo. Da iawn. Mae hon y ffeil neis iawn gyda beth i? Rar. Ffeil rar? Ie. Ia? A beth ydych chi wedi bod yn neud yn ei? Da ni wedi bod yn ei llunio rar. Ti'n ddangos na fi? A beth ydych chi'n mynd i alw'r ar? Gar. Gar har? Ia? Ydych chi'n meddwl fydd hi'n har? Ydych chi'n licio i? Da iawn. Elin, be ti'n licio am yr ardd? Dwi'n licio mefus. Y mefus. A be ti'n hoffi, Lisa? Y bloda. Y bloda. Wyt ti'n edrych ymlaen rwy dŵr yr bloda? Ynddo. Ac o ti'n mynd i fod yn bita'r moron? Ac os ydych chi'n bita moron, be mae'n neud i chi? Da chi'n gallu gweld yn y twyll. Da chi'n gallu gweld yn y twllwch, yndach?
Be ti'n edrych ymlaen i weld, Cerys? Beetroot. Y beetroot, ti'n hoffi beetroot? Wa fi, mewn salad. Ydych chi'n licio salad? Neis. Be ti'n licio hwnna? Y bloda. Y bloda ti'n hoffi fynd? Pam y bloda? Ma'n nhw'n haf. O, a pa liwia ti'n licio? Yr un piws. Felly, ydy'r ar yma'n cael 10 allan o 10? Wel, yr Ianwyn, mae wedi bod yn noson llwyddiannus iawn hyn am yswn i'n dweud. Yndi, a mae'n amlwg hefyd yn bod ni'n glwb aml dalentog. Yn ennill yn y Steddfod leni, yn mynd i lawr i Llanelwedd i cystadlu fo siarad cyhoeddus ac yn llwyddiannus efo'r barnu. A dyn ni wedi profi rwan yn bod ni'n gallu garddio hefyd. Do, felly dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud hen ddigon o waith yr Ianwyn, sydd am adra. Ie. Lle mae Dai Jones?